Маршалла ду шуьга, хьомсара телехьовсархой. ТӀекхуьучу пӀор кхетош кхиоран цхьаьнале Ӏалашо чекхйоккхуш, масех ярташкахула чекхдевлира тхо баккхийчарах дага а довлуш. Оха айдина хаттар массеран а лазамехь дерг ду, тӀаьхье а, алар тӀехь йолуш кхиар. Тахана санна еша а, язъя а хууш серлабевлла ца хиллехь уьш, амма царна хиъна кхетош кхиоран институтан къайле. ХӀинца санна Ӏанадахана дуьненан хӀума доццушехь, оьздангалле кхача латта бан белла цаьрга шайн доьзалш. Цхьана 8 шарехь синмехаллин лаккхара тӀеха дӀаелла. Деллахь, тхан дас аьлча, ког дӀа ма ца баккхара цхьа а са меттах. ЙоӀа а, кӀанта а. Цуьнга хаьттина, эццара дӀавахийша, ког баккхийша ма яцара. Деллахь, дара. Да-нана чӀогӀа лардина оха. Тхан дас аларх, чувеха стаг дӀавоьдуш, хьайга неӀ веана стаг хаттахь, мичахь Ӏаш ву аьлла, дӀо Ӏаш ву, дӀа ма гӀотталахь. КетӀа дӀа а вига, я стаг хьо волчу веана аьлла, дӀалолахь стаге. Чуьра араваьлла дӀавоьдуш стагана тӀаьхьавалалахь. Юург ма кхоаелахь. Ахь кхуьучу халкъ гӀуллакх ца хилар хьарам хилла яа. Лелийнарг нах, Дала хьекъал деллера царна, кхетам а беллера. ГӀиллакхаш, гӀуллакхаш дина делла иза мелла, эхь бехк са а даьлла. Хьо болх беш елахь, хьуна тӀе а вогӀу нах вай сарралц хьо гӀуллакх дора. ХӀинца хьайн веанчу ахь хӀун лур ду олу-кх, хьайн шечо ахь хӀун ло? Сарралц дӀа а воьдий, говр яцара поппар хьуьйсуш, хечи когаш хьалакхачийна, оцу белхалойх сарралц болх бан иза цӀе луш хьалха довза хьан веца. Йолчо тӀо а хьора, шура а хьора, кӀалт а хьора, оцу белхан вовшахкхетарг, цӀе луш хьалха шекх цара. ХӀинца ахь хьан веача, ахь хӀун лур ду олу-кх, яра дехьа аьлча, хӀун лур ду ахь? ХӀетта олуш дацара. ХӀетта гӀиллакх дара, гӀуллакх дара, ларам а бара, оьздангалла яра. Воккхаверг а ларара, жимаверг а ларара. ХӀинца керта лело а ца лаа, бежана лело а ца лаа, болх бо а ца лаа. Бежана лелочу кхо хьожа ваха боху. Кхо хьожа ваха бан тӀома беза, гӀалт еза. Базар ю олу-кх, базарахь. Сарралц малх а ваьлча, хох сарралц аьлча ма е, муха ю. Базарахь ахча ма деза дӀадахьа. Оцу ойла ца базар ю олу. ТӀекхуьучу пӀор деш ца хилар шайн бехкенца бен диса йиш йоцуш хьелаш ду вай тахана ишколашкахь, Ӏилман туьшахь а, берийн бешахь а. Цхьа а тайпа некъ ца битина Ӏедало шегахьа бераш кхетош кхиоран агӀо дӀакхехьанца. Ткъа и бер юкъаралле дале, даьллачул тӀаьхьа бан беза белхаш тесна битаро сингаттам бахьарий те вайна? Даррехь долу жоьпалла тесна дичи, кханенна хӀун дӀакховдор вай? Хьехархоша луш дерг коьртадолчунна Ӏилма ду, дайша-наноша дала дезарг гӀиллакх, оьздангалла, ийман, ислам ду. Ткъа уьш цхьаьна ца хилча, берийн Ӏилманах дан хӀума дац. ХӀора гуламехь иза цаьрга дӀакхачо гӀерташ, школехь, цӀахь берашна лело дезарг дуьйцуш, царна Ӏуналла дар доьхуш, дийцаре до коьрта урхаллехь болчара. Шортта яамаллий, тоьлларг хьехархой доцург а, барзакъ, езачух телефон, шена ка ма-деллинехь машен а эцча, шен бераш ша чӀогӀа леладо моьттуш берш дукха бу-кх, халахеташ делахь а. Беран коьртаниг нохчалла Ӏамаяр, дуьне довзийтар, хьарам-хьанал къасто хаар, гӀиллакх, оьздангалла хилар дуйла ца хууш болчарна шаьш шайн бераша деш дерг дика доций ца хаьа. ЦӀахь хьоьхуш цхьаъ долуш хьехархой кхин Ӏамо гӀертарх гӀуллакх ца хуьлий хиъна вайна. Цундела совдаккха деза шайн бераш тӀехь Ӏуналла дар, царна даим гӀиллакх, оьздангалла хьоьхуш, церан синошца ийман, эхь-бехк кхиош, уьш деша а, къахьега а Ӏамор. Цул дика болх шайн бераш бойла а яц, кхана царна карон дерг и ду боху сан турпалхоша. Массо а гӀиллакхаш Ӏамадора, веллаш, иштта эцце доьлхуш, веллаш, цхьаьний хьаьжче гӀолаш, вовшах ма довлаш, веллаш, вовшах дов ма даккхалаш, ишколехь муьтӀахь хилалаш. Иштта гӀиллакхаш чӀогӀа Ӏамадора. ХӀинца и цара Ӏамийначу гӀиллакхашца тхо даккхийнаш хьадаьхкина. ХӀинца вайн доьзалш, цхьаболчара олу кхин, Доьзал бехк бу, доьзал шаьш ца Ӏемаш бу. Доьзал Ӏема Ӏамабича, доьзал юьхьанца дуьйна Ӏамо безаш бу, гӀиллакх лацийта дезаш ду. Дех, ненах, цаьршинций гӀиллакх лацийта дезаш ду доьзале. Ахь лацийта, хьоьца яхь хуьлу, доьзале хьоьца яхь хуьлу, гӀиллакх хуьлу. ТӀаккха хьан дас-нанас лелош дерриг лело гӀерта. ХӀинца ала дашна, со сайн ма-хуьллу варӀа деш гӀерташ, сайн ламаз дан гӀерташ, иштта Дела реза ван гӀерташ хьайогӀуш ю со. ХӀинца сан доьзал соьга ладугӀу цара. Ас беш болу и болх бо цара. ТӀаккха тезете баха беза, шаьш баха ма-беззара тезете боьлху. Делан къинхетам, узуш, молуш доьзалш ца хилла. ТӀаккха иманехь Дала нисбина. ХӀинца ас леллорг лело гӀерташ дӀабоьлхуш бу-кх сан доьзалш. Вовшашца мерза хилар, оьзда гӀиллакх хилар, стаге шена хууш йолу масал дӀагайтар, делахь хӀара хилча хаза ду хьуна, хӀара хилча и ду хьуна бохуш, иштта хила бен хан йисина яц вайна. ХӀинца мел вовшашца муьтӀахь хила деза, мерза хила деза. Делан сонга вай пайхамар аьлла-кх, дашца яй, Ӏамалца яй, стагана хазахетар де ахь, Далла хьо везар бегало и ю хьуна аьлла. Ах, вай иштта хила дезаш ду-кх вай. Нохчийчуьра муьлххачу хьукмате стаг вахча, цу чуьрчу дукха хьолехь къоначу белхахошка иза нохчийн маттахь вистхилча, цунна дуьхьал чӀагӀертахо санна буьйцуш берг оьрсийн мотт хуьлу. Дола хетахь а шен ненан маттахь къамел дан, я оьрсийн мотт шена дика хиъча, шен культура лаккхара хеталахь а, цхьа а гуш доцуш, хаалуш доцуш, меллаш йо-йо гӀуш юхаеана вай къомалахь и оьрсийн мотт бийцар сийлахь хетаран мода. Шен ненан мотт ца хиъча, хӀумма а доцуш. Нохчийн мотт гӀазкхашна юкъехь, казакашна юкъехь, ас боху, хаза, 22 шо даьккхина ас. Делахь сайн доьзална, сайна нохчийн меттан дош ца дицдина ас. И дицдойла-м луур дацара суна. Шен доьзале, хӀинца дуьйна хӀокхуза лелачуьнга: «Уходи, молчи, дальше садись», бохуш, хӀокху чохь сан несарш а тӀаьхьа олу шайн берашка. ГӀазкхийн мотт-м Ӏемаш хилла. Тхо Сибрех долуш не знай ца хаьара тхуна ала. Ӏама ма Ӏемара, казакийн мотт ма Ӏемара. Мотт ца Ӏемаш вуьсур вац, шен мотт бицбан мегар дац. Шен вара дайгахь дисина долу гӀиллакхах воха мегар дац, и лардан деза. Вочунна ма олу, хьенан ву и олий. Да воьйчун да, ден цӀе йоккху, нана йоьйчун ненан цӀе йоккху. Берийн къамел кхиор, къинхетам кхиор, вовшех дог луш беттахь даха Ӏамор коьрта Ӏалашо лору адамийн юкъараллехь. Хьалха жимчохь дуьйна маьхза юкъара белхеш бан Ӏамош, белхашка оьхуьйтура бераш. ВорхӀар ваьлчхьана кӀантана шен агӀо, йоӀана шен агӀо хуьлура къинхьегамца йозуш. Лаьтта тӀехь хьанал къахьегар нахана марздеш, цуьнан мах беза буйла хоуьйтуш тайп-тайпана деза денош хилла вайнехан. Ткъа лаьттана беш болу уггаре а боккха ларам иза цу тӀехь хьанал къахьегар ду. Хьалха заманчохь латта дӀа а ца дуьйш, махках вала бакъо яц олуш хилла нохчаша. Ӏилманча Хасиев Сайд-Мохьмада шен дийцарехь яздина ду, ХьажцӀа ваха ваьлла цуьнан ден-ненан да ворхӀаза вухаверзийра аьлла юьртахоша. Цо цхьацца кхочушдан деза цуьнан декхарш дуьхьал детташ. Царех цхьаъ хилла, цо ялта дӀа а ца дуьйш дитина цхьа масех метр хиллал латта. И дерриге а кхочушдинчул тӀаьхьа бархӀалгӀа шо доладелча, ХьажцӀа ваха аьтту баьлла олу оцу стеган. Иштта хам беш, тӀалам беш хилла нохчаша лаьтта а, къинхьегама а. Деллахь, тхан дас хьалха къахьегна тхо бахьанехь, шело йиъна Сибрехь дигна. Хало а лайна. Сарралц болх бича чу веача, де а ма доцуш, тхан лулахочо зудчуьнга складе хьайогӀуш буйла хьадерг кӀезо ду аьлла, чу йоллийша, тхан дас хьаяьккхира. Валлахь, хьийзина хаза деха сан чӀогӀа. 17 шо кхаьчча карьера бала вахана со. Балха дӀа ца оьцуш, пластик шуьгӀа зайлаш а детташ, кувалдица тӀулг бохуш машина юьйттина. 7 шарахь. Цхьа Делан къинхетам хилла, цигара дӀа а ваьлла, дӀавахана, цхьа дика кормаш. ХӀинца иза дӀаели, карьер, экскаватор тӀе боттулг дӀагӀо. Къахьегна, сарралц цига болх бан чу воьдуш, хьуьнах ваха дечиг дан дезара, бежанаш тӀаьхьа ваха везара. Тхан да воккха вара. 96 лет вара тхан да. Иштта къахьегна хаза нехан санна ву. ХӀокху хьал тӀехь висна Далла хаза. Хан-зама яларца дахар хийцало, амма дахар мел тодаларх, токхе, зовкхе хилла дӀахӀоттарх, адамийн юкъаметтигашна аьхна еш, адамашна юкъара марзонаш чӀагӀъеш хилла гӀиллакх дӀатаса мегаг ца хилар гуш ду-кх вайна. Иштта гӀиллакхех цхьаъ дара белхи баран гӀиллакх. Белхи бохург адамаша вовшех кхетий, вовшашна гӀо дар бохург ду. Кханенан шена дика дан некъ битар, баккхар. Тахана вай цуьнга хьашто йолушшехь, дицдина даьлла вай и гӀиллакх. Хьалха цӀенош тхов боккхучу хенахь цхьа ши говзанча валийна ца Ӏаш, иттех стаг кхойкхий, белхи бора. Лула-кулара стаг кхайкха а ца оьшу, ша а воьдура белхех. Иштта къаьстина гурахь дукха белхаш хуьлура: сама-сехаш цӀанбеш, хьаьжкӀаш тиллош, поппар хьоьхуш, ткъа Ӏаьнмуьрехь тӀаргӀа къаьжбеш белхеш дора. Цига мехкарий кхайкхийна ца Ӏаш, кегийрхой а кхойкхура. Церан самукъадаккха пондарча а валавора, ткъа ватан муьлххачу гӀентех чамданах а тухура. ЧӀогӀа самукъане хуьлура оцу белхашкахь. Кегийрхошна а, мехкаршна а вовшашна бевзара, вовшашка безам кхоллора, вовшийн хьийзош, забарш еш белхеш бора, наггахь хелхар бал боккхура. Кегийрхойн самукъадоккху меттиг хилла Ӏаш яцара белхи, иза мехала хилла. Кхузахь вовшийн гӀо дан, вовшийн дог лаза Ӏемара кегийнаш. Иза уггаре а коьртара, цул сов цхьана стага масех кӀирнахь вала хӀоьттина бан беза болх цхьана шина суьйранна белхи а бой чекхбоккхура. Белхаш бора, кибарчкаш йора, поппарш хьохора, гӀовшийн тхов цӀенкъаш йохуш долхара, пенаш хьохуш, тоттий белхи а оьций, хӀокху юккъийнаш оьций, со йодара, дехьа юккъийнаш ас беш, суна схьабогӀура. Дер дора, гӀовшийн гӀош ма дора, гӀовшийн даха а ма долхара. Массо а гӀовшийн гӀортораш хилла Ӏа а ма Ӏийра. Мерза а ма дара, гӀовшийн дезаш а ма дара, гӀовшийн тӀе а доьлхуш ма дара, ларам а ма бара. Дер дара, мерза дара, адам мерза дара чӀогӀа. А хӀинца санна сутара дацара. ХӀинца адам сутара даьлла чӀогӀа. ХӀун ду ца хаьа цо. Суна, со арахьа лелаш а цхьа чубаьхкина дечу къамелах хьалаьцна боху аса. Адам безам, марзо дика хилча, дика ма ду. Безам хила беза, марзо хила деза, барт цхьаъ хила беза бусалба нехан. Вайн къоман оьздангаллехь гӀиллакхах бохаза берш бу цхьаберш. ГӀиллакхан генна нацӀар бойлуш бу цхьаберш. Вай Ӏадатца догӀуш а, мила веллехь уллехь вехаш верг иза лулахо ву. Цаьрца массаьрца дика хила веза жимчохь дуьйна хьоьхуш дар. Масала, могуш-паргӀат хаттар, оьшучохь накъосталла дар, дика я вон кертдеанехь массо а гӀуллакхна дӀахӀоьттина хилар. Иштта кхидӀа а. Хийла баккхийчара олуш дуьйцуш хезна, хьалха заманчохь лулахочун сий дар, лерам бар муьлххачу тӀегӀанехь хилла. Бакъду, хӀинца долуш долу сурт чолхе хьоле дирзина хета, амма бух хезна дӀа ца даьлла. Вахарца-варца иштта гергарчеран, бевзачеран дика вонашка хаза суьрташ ган лааро сатийсам буьту-кх вайн кегийрхойн кхане сирла а, цӀена а беттахь хиг хиларе. Со хӀокху лулахь меггах юучу сискалца а, кховдочу кедаца а, сайна чуварца а, сайн чохь пхьор дича, хьакхайкхарчуьнца а воккхачуьнга. Лулахь дика Ӏина, лулахой дика бу, дика мега. Лулахошца тарвала веза, лулахошца мага веза. И гуш дерг, хезнарг, ша дерг, массо а диканиг долуш ма вац. Цуьнгара даьлла гӀонаг ма дийца. Хьайна ца хууш ма дийца. Хьайн лулахочуьнца, и хьайн доьзалхо волуш санна, цуьнан чуьра ду хьара долу дош лардеш, хьайн дош цуьнга а лардойтуш, цуьнца бертахь хила веза ши лулахо. Сом хилла. Тахана хаттал хӀокху юкъахь. Велла стаг веллачун тезет хӀокху уьйтӀахь хилла хьуна. ХӀокху уьйтӀара дӀа а вахийтина хьуна. ГӀали тӀера церан белларш цаьрга хьадаьхкинчу хенахь, тӀом болчу хенахь, церан ден йижарий, церан гергара нах, хӀокху уьйтӀа тезет хӀоттийна, хӀокху уьйтӀара дӀа а бахьийтина хьуна. Лелийна хьуна, со таръелла хьуна массаьрца а, уьш соьца а мегна, со цаьрца а мегна. Жимчохь къинхьегамца вожа валаро и амал дӀа ца хоьцуш, къаналле лестича а Ӏа ца луш хуьлу вай баккхийнаш. Ишттачарех ву Кавнакаев Сайпудди а. Чохь кертахь Ӏаш, шаьшшиъ шиъ бен доцушехь, пӀелг биллал латта а ца дита гӀерташ, хесахь воллу иза. ХӀинца вайна схьаго керт цо шен куьйга охкуш чекхдисна ю. КӀирнахь бан болх хилира шена, боху цо, ламазне юучун юкъаравалар доцуш. Сайпуддис доккха масал дуьту-кх вайна, хьега луучун малон бахьанаш ца дуьтуш. Яра юха, яра юха аса аьхке керт. Логар хьалла, угна хаттар яра. Яра хьаяга аьхке юха. Куьйга аьхкара? Бела аьхке, беласа. Дукха хан ийшарий хьо? Ара вала, охкуш, охкуш, сан гӀело чу веза аьхке. Сан кхаа де дела, аьхкерий? Кхаа де дела, хӀета аьхке. Дела, алхьамдулиллахӀ, дика ду хьоьга хӀинца иштта болх балуш. Латта сервис ду, дика ахка ду. Кхуза латта дихкиний ахь? Ца дихкина. Ша иштта латта ду дуй? Оккхуза хо гӀу тесна. Эцу хохаш бина, эцу сервис дехаш бина. Цо уьйтӀа картолг сийна кху. ПӀелг биллал меттиг юкъуьйтуш яц, яций? Эцу эрдитур йолуш яц. Нийса бах цо. Хьалха йита ма ца юьтура, хӀинца. Дела, дӀа ца йита, хьаба ца йоху хӀума. ДӀайийта, Дала хастам бу-кх. Е аьтто хилар, кхай ялар. Дукха баланаш а ловш, дуьненан Ӏазап а тохуш, эзарнаш шерашкахула чекхдолуш, нохчийн мотт, оьздангалла ларъеш, Ӏалашъеш схьадеана нохчийн халкъ. Шайн цӀераш бӀешерийн гӀамаршлахь йисначу дика дашна дай амалш а хестош, нохчийн мотт кхиош, дебош, шорбеш, тӀаьхьарчу тӀаьхьенашка схьакхийдош, бакъдуьнене дӀаихначу вайн дай-нанойн ларъян йиш яц. Царна мехала хеттарг вай тахана деза хета, цара емал динчун вай пе бетта. Тахана кегийрхоша шайгара весеташ до-кх цара адамийн лаккхара синмехаллаш яхае бохуш. Деций-ненаций дика хилалаш. Дай-наний гуттар лаьтташ дац шуна. Шайн Делера а ларам белаш, шайн нена а ларам белаш. Воккха ваша велахь, йоккха йиша елахь, цуьнца а ларам хилалаш. Дуьхьал вогӀуш воккханиг хилча, натӀар валий, де дика дойла хьан, суьйра дика йойла хьан. ТӀехвалийтина хьайн новкъа дӀагӀолахь. Хьо хьенан ву аьлча, хьенехара ву алалахь. Карара телефон буйнара къайлаяккхалахь. Ирахь лаьцна шакарш ма етталаш, пӀелгаш ма лестаелаш, новкъа дӀавоьдуш воккхачу стагана бохуш. Адам цу хенахь хӀинцачул дуккха, хӀинца хӀокху телефонаш тӀе а дойла. Вайн кегий чкъор чӀогӀа галдаьлла ду хьуна эцу телефонаш тӀехь. Делан да ду. Ша дерг телефон тӀехь ду-кх вайн хӀума хӀинца. Тохара дацара хӀара хӀуманаш. Тохара переговораш яра. Мартан почтий долхара, гӀалин почтий долхара, переговораш йора. Генахь хьан стаг хилча. Кегийчара кӀора дара, гӀиллакх леладе, гӀуллакх леладе, воккха стаг лара, жиманиг лара, да-нана лара. Лулахочуьнца дика хила. Хьарамо хӀума леладе, хьанал рицкъ леладе. Хьанал дерг дика ду хӀума. Дала ларвойла хьарам даллара. ГӀиллакх кхайкхош хӀума цхьа а цхьаъ дац. ГӀиллакх хила деза стаге. ГӀиллакх доцучу стаг, зуда а жӀаьла лер даккхий баккхийчу наха. Нийса а ду-кх. Баккхийчара дечу къамеле башха Ӏа хуьлу. Царна дукха гина лайна, цара Ӏамо баьпкан хам бан а, юкъаметтигаш латто а, гӀиллакхех ца воха а. Вай халкъ цхьа кица ду-кх, нагахь санна чохь воккханиг вацахь, эце а, валаве аьлла. И дац туьканахь я базарахь уьш бухкуш бу бохург. Муххале а кертахь вацахь, волчу а гӀой, царах дагавала, царна тӀе гӀо, гергарло леладе бохучу маьӀнехь далийна ду иза. Беркат ду уьш кертахь болчу хӀусамехь. Цхьа башха амал ю вай къоман вешан баккхийчеран сий-ларам бар. Уьш кхидолчу даккхий къаьмнаш ма-балларе Ӏедале дола дайта дӀа ца балар, я бераш дӀа ца далар. И адамалла бахьана долуш гӀардовлар хилла вайн лакхарчу къинхетаман тӀегӀане а догӀуш. Дала мукъалахь, тӀаьхье иштта хиларе сатуьйсу-кх, ца хилахь, мел лелийнарг эрна догӀу вай.